bane ni mauri raora. Kam na bane ni mauri raora. Imwain ae ti rin nako i nanon taromaurian te Atua n te Tabati ae raoiroi aei, ao I a kukurei ni kamauringkami ni bwanaan te maiu, ao kam na mauri. Ti a kaaniia te Atua n ara tataro. Ko neboaki te Atua n raoiroin te Tabati aei. Arom ni kairira ao ni kawakinira n te wiki ae bwanin, ti boni kakaitauko iai. Ti butiko, raonira ngkai ti na neboa aram, bwa ti aonga n taromauriko n nanora aika koaua ao aika itiaki. Iroun Kristo ae ara Uea. Amen. Ana taeka te Atua e a reke man taian Areru. Te Areru nambwana 140. Ibukini kimototon te tai, ao N na wareki taekan kibu aika rineaki. Ma n ami tai, ao kam a wareka te Areru ae 140. Aikai taekan kibu aika rineaki, aika kibu 6 ao 12. I taku nakon Iehova, bon Atuau ngkoe, I ata Iehova, bwa e na ira taangan te aomata ae e kainnanoa. Tibwangara man ana taeka te Atua, taeka aika kangai. Ana tararua te Atua. Ana tararua te Atua. Te Areru ae ti warekia, te Areru ae ti anganaki n te tai aei, e teretere raoi bwa te Areru ibukin tangiran te kamaiuaki. Te Areru ae katerea aron temanna ae e tauaki maiuna n te rawawata ma te kanganga, ao n takatamneina n tangiran te kainaomataki ma te kamaiuaki mairoun te Atua. E taekinaki bwa te Areru ae 140 bon teuana i buakon taian Areru ae kanoan ana tataro Tawita nakon te Atua n taai ake e karawawataki iai. E aki kabwarabwaraki raoi bwa n ningai te tai ae koreaki iai te Areru aei, ma iai norana bwa e boni kaineti ma aroni maiun Tawita n taai ake e tabe ni kaonaki maiuna iai n taiani kanganga aika bati, are bon iai naba reitakina ma iangoan tiringakina iroun Tauro n reitaki ma natina ae Abetarom. Iai te kantaninga ae kakawaki n te Areru ae ti anganaki n te tai aei, bwa aron Tawita n tangi nakon te Atua ibukin ana ibuobuoki. Ao aei are e kaineti ma aron Tawita ni kaotia raoi bwa te Atua bon te tia tararua ae iai ngaia n taai nako. E onimaki Tawita bwa e mwamwakuri te Atua i nanoia aika kaaniia ma te nano ae koaua, ao n onimakinna n aroia ni kabane. Ti kona n nora aron ana onimaki Tawita n ana bwaebwaeti ane e taekinna ni kiibu aika 6 ao 12, are a kamatoa raoi te iango ae iai te Atua ae te tia irantaanga nakon ae karawawataki ni kanoan te maiu aika bati. I rarikin te kantaninga are e riki bwa nukan te rongorongo ae kakawaki i nanon te Areru aei, ni kainetimakinaki n te Atua bwa te tia tararua ae moa, ao e boni kaotaki naba bannan ma aron te aomata n reitaki ma te Atua i nanon tain te kanganga. Aikai ake a kaotaki raoi n aron Tawita n tataro nakon te Atua. Ma ngaia are i rarikin arora ni katurui ara iango i aoni kinakin te Atua bwa te tia tararua ni koaua ngaia, ao e boni kakawaki naba bwa ti na tarai iterani maiura aika ti riai ni katamaroai riki ni kaineti arora ni kinaa te Atua bwa te tia tararuaira. Ngkana ti karaua ni wareki taekan te Areru aio mai moana, ao e na ota raoi bwa aron Tawita n tataro ao ni bubuti buokana e bon anganira tarakin te aomata bwa e boni mamaara ao ni kainnanoa te Atua n taai nako. Bon aio arora n aomata bwa n angiin te tai ti taku bwa ti korakora, ma n te tai are ti taonaki iai n te kanganga ao ti a tibwa ataia ae ngaia iai ae korakora riki nakoira. Aio te bwai ae riki ngkai iroun Tawita. E a tia n taraia bwa te aomata ae rangi ni korakora, ao e a bon tia naba n riki bwa te tia karawawata te Atua ngaia n arona aika bubuaka i matana. N te tai aei ao a kaureaki matana n nori baika bubuaka aika a na karaoaki nakoina mairouia ana kairiribai, ao ni bubutiia te Atua bwa e na kamaiua ao e na kawakinna. Bon aio naba arora, ao bon aio naba ae ti kakaraoia ngkana ti a kakoaua bwa ti nang rin nako i nanon te kanganga. N tarakina, ao e tabe ngkai Tawita n taetae nakon te Atua ni kabwarabwarai aroia aomata ake a kan tiringnga, ni kamatata raoi bwa te kanganga ae mena i nanona bon te bwai ae rangi ni bubura ae e rangi n tangira kamaiuana mai iai n te tai ae tawe. Bon iai kamimiin aron Tawita n tataro ma tein ana bubuti nakon te Atua, ibukina bwa iai kinakina bwa te aomata ae e a tia n aki ongotaeka ngaia nakon te Atua, ao te aomata naba ngaia ae e a tia n riki bwa te tia karawawataia aomata. N te tai aei ao e riki bwa manga te tia onimaki ngaia ae korakora. Ngkana ti wareki taekan kiibu aika 6 nakon 11, ao e moanaki ma arona ni kaotia bwa e ata te Atua. Ao ibukina bwa e ata ao e onimakina te Atua, ao e kataia n taetae ngkai nakon te Atua bwa e bon riai ni buokia. Tiaki ti ngaia, ma e boni kataia naba ngkai ni kaira te Atua nakon are e tangiria nanona bwa e riai ni karaoaki nakoia te koraki ake a kani kamatea. Ae ti te bo, ma e aki ti bubuti buokana, ma e tabe ni burimauniia nanon te Atua nakon are e tangiria bwa e na karaoaki nakoia taani kani kamatea. E ngae ngke iai noran arona bwa e kabanea ana bubuti ma ana mwioko iroun te Atua, ma ti kona n oota ngkana ti wareware raoi bwa e kaotaki arona n aki kona n tataninga nakon are e na anga ao e na baireia te Atua ibukina. Bon aio naba arora, bwa e boni ngae ngke ti onimaki bwa a bane ni konaki bwaai ni kabane iroun te Atua, man tabetai ao ti a manga kaira nanon te Atua nakoni baika ti tangiri, ni kaotia bwa ti aki koaua raoi ao n aki kan tataninga nakon are e na mwakuria te Atua ibukira. Aio boni kaotan te onimaki ae akea aana, ae e aki kona n taona nanona nakon are e na anga te Atua bwa ana kaeka n oin ana tai. N ratokin te Areru ni kiibu aika 12 nakon 13, ao e a kaotaki aron Tawita bwa e boni kainnanona. Ao e riki ni kanga te aomata ae akea arona ibukina bwa e a bon tia n tewea nako rinen arona ma kakawakina iroun te Atua n ana mwakuri aika aki raraoi matana. E riki bwa te aomata ae kainnanona, ao e riki bwa te aomata ae akea ana bwai, ae ti te bo ma e tuangira ikai bwa e bon rangi n taka tamneina n tangiran te kani kamaiuaki ma te kaetitaeka ae riai mairoun te Atua. Bon aei ae ririki nakon te aomata ae e a tia n aki kaonrakea maiuna n tangiran ma onimakinan te Atua. E na tabe n ioaki ana onimaki n tarakin taiani kanganga aika a bakarereia, ao ni kairia nakon mwanuokinan te Atua ae te tia tararua ni koaua ae e mwamwakuri nakon oin ana tai. Ni kabanean ana Areru Tawita aei, ao e katurua raoi bwa e na teimatoa katituaraoan te Atua irouia aika raraoi, ao neia ni maeka aika e tia aroia. Ae nanona bon te kakorakora nakoira ni kabane bwa ti bon riai n taai nako ni kaeti arora nakon ana kantaninga te Atua, bwa ti aonga n riki bwa taan neboia ngaira ni maiura n ara onimaki aika a na kaotaki n arora aika raraoi. Bon iai kakawakini baika kaotaki inanon te Areru ni kaineti ma aron Tawita n tataro, bwa e kairira bwa ti na tiroi arora ni kabane bwa ti uara i matan te Atua. E aki ti kauringira Tawita bwa iai te Atua i rarikira n taai nako ae te tia tararua, ma e boni kauringira naba bwa moan te kakawaki te ongotaeka, ao moan te kakawaki onimakinan te Atua ni maiura, tiaki ti n tain te kanganga. Bwa ngaia ae na kairira, ao ngaia ae na kaotinakoira mani kangangan te maiu inanon te tai teuana ma teuana. E boni kauringira naba bwa moan te kakawaki arora n angan te Atua bwaai ni kabane, bwa e na mwakuri nakon oin ana tai, ma tiaki nakon nanora ma ara tai. Ae moa i aon aikai, n aron are e taekinaki bwa te rongorongo ae kakannato inanon te Areru aei bon ataakina bwa te Atua te tia tararua n taai nako. E ongo bwanaan aia tataro ake a kaaniia ma te koaua, ao n tauraoi n taai nako n anga te rau ma te kabebeteaki nakon aano aika rawawata man aki rau. Raou n te tawanou aei, e kakawaki bwa ti na ota raoi bwa ana mwakuri te Atua ma arona aika taekinaki inanon te Baibara a bon aki bibitaki. Ao e teimatoa inanon te roro teuana ma teuana ni kaotiotia bwa bon Atuara ngaia ae bangaki ao n aki bibitaki arona, ma ana kaetitaeka inanon aonnaba ae kaonaki ni mamaran ma ana bure te aomata. Ao ngkai ti tabe ni kairaki nako ma ni kamatakiiaki ni mamaran arora ma ara onimaki, ao ti a kauringaki n te tai aei bwa e bon teimatoa Atuara ni kantaningaira bwa ti na tanrikaaki ao ni uringnga bwa e bon teimatoa n tararuaira ao ni kawakinira n taai nako. Ti na kaeti arora ni kabane i matana ao ni mwioko irouna bwa bon ti ngaia te tia anga te rau inanon tain te aki rau ma te karawawataki. Ti na bane ni kabwaia n ana taeka te Atua. Ti a tataro. Atuan te kaetitaeka ae riai, Kabwarai burera ngkai ti teimatoa ni karawawatako ni maiura. Ti a aranaki bwa Kiritian ngaira aika taan onimaki ao taan ririmwim. Mani mwaitin te tai ao ti boni bwaka ao ti bure. Kakorakoraira ao kateimatoaira bwa e na moanibwai i nanora te kan neboiko ao te kani kakukureiko n taai nako. Tiaki tii n taai ake ti rawawata iai, ma n taai nako i nanoni maiura ae ko na anganira. Raonira ni kabane iroun Tamnei ae Mwaaka, ao buokira bwa ti na onimakiniko ao ni katinei arora ni kabane iroum. Tamara, kakabwaiaia raora ni kabane aika natin Kiribati i aoni Kiribati, n reitaki ma aika mena i tinanikun Kiribati n taabo aika kakaokoro. Buokiia ni kabaneia ao mena irouia iroun Tamneim ae Mwaaka bwa a na kawakinaki ao n tauaki mauriia i nanon taai aika bubuaka aikai. Raonira ni kabane n arora nako i nanon te wiki ae boou ae ti nang rin nako iai. Bwa ti na rau, ti na kukurei, ma e a moa riki te Atua bwa ti na namakina arom, bwa boni ngkoe ae ko na tabe ni kairira. Iroun Kristo ara Uea. Amen. Amen.